Proovida. Kui see oleks... No, isa tahab jõuluvana ära osta pitsiga. Ostan ära siin. Järsku saab veel mõned pakid omale seal. Vaatame seda paraikusse. Jõuluvana ei mõned, on ikka midagi ärgab jälle paraadis. No, mis siin toimub, issand. See on kingituste avamine, jah. Ei osta ära seda. Aglel on jälle käed tööd täis. Pusid oleks siia. Rõllikiin. Reel veel lihtsapiit. Käes on juurus.